ndisithi kuni, do not despise humble beginnings, for the Lord loves to see the work begin. Ndithetha ngoba ndisuka apha. I'm so happy. Hi guys, pack with me. I-orders zabantu. Kukhona abantu abayi-4 aba-ordile i-products endizithengisayo. So, ndizoziregister kwi-laptop yam. Start selling over a distributor from there. Yawalas, and you make 100% profit. Yabulela. And it's so heavy. Oh my word. Guys, Xa ndisithi kuni, kwi-business, kwala skincare, you build even when you do not see a result. I posted a business and strictly a business for 3 months. Molweni, bendithe uSeptember wonke ndiza ndixina ngendaba yebusiness. Uphelile uSeptember but nalapha kuOctober ndisemudini yophinde ndinixine ngantoni ngendaba yebusiness. NakuNovember andikho sure. Andinothi andizonixina. Did I see results ngela xesha? No. But did I stop posting? Did I stop advertise a business? No, because I knew ndikwixesha lo builder. There came a time where bendisithi noba ndithule eza videos where I was building zindithethele bona abantu besithi, hi, can I join you last skincare? Because the foundation, I have laid the foundation. I built even when the results ingathi azibonakali. And I'm here to say to you, ewakubonakali ngoku. That is because uyatyala. I have never seen anyone afaka imbewu mase kuphuma isityalo ngoko nangoko. Now ndingangasebenzi ne-3 months but still ingehli commission yam and still inyuke. I am saying that because June, July, I did not work, but still i-commission yam khangihle. Yintoni ebangela loo nto leyo? It's because ndabuilda sisa. So I am here to say to you, it's okay. You're making videos, you're consistent, you are attending meetings, you are doing everything that you are supposed to do, but you do not see results yet. It is okay. There will come a time where uzawuthusonga izandla suke hard work that you did a year ago, 2 years ago, 3 years ago, iqalise ibonakale. Build, man. Do not panic because awuboni into ngoku lixesha lokubuilda. Guys, I cannot stress this enough. We last skincare distributors, please attend events. Ndicela ni-attende ii-events ezenziwayo, be it i-launch, ezenziwa i-company uqobo, i-recognition, intoni. Amatikiti wonke umntu uyakwazi ukulithenga itikiti. It's not about the rank you are in, undawophi kwathini. Amatikiti umzekelo for le izoba ngo-October kudala ekhona azophela zange uye kweloqala awufuni uya nakulena yesibini. Guys, I think le nto ndiloko nditsho mani uba ibhiziness yethu wabona uAmila online wajoyina kuAmila ibusiness yakho uadvertise kuTikTok, kuFacebook, kuntoni awuke nje uattend ne-event. It's giving aba bazalwane bangafellowshipiyo ababona ne umbona ba lo umzalwana ka fellowship abathi uyesu khona nasendlini akho sidingo soba ngecawe ndithintini. Eza events, it's more of a revival. Akho nto imandi ngathi kukudibana endaweni nabanye abantu abathetha the same language nawe abakwe-business A1 nawe. Uthi nalanto ubuqonda ba iya kufrustrate apha kwe-business ubucifanisa uba nguwe ingxaki xa uncokola nomnye umuntu uba oh, we have the same problem, so ayindim ingxaki and ilungiswa kanje le problem. You know, I used to be very frustrated into okokubana abantu etimini yam abandiphenduli, like egroupini mhlawumbe kuphendula umuntu oyi-1 ndithethe ndedwa apha until ndadibana nezinye leaders that hayi bethuni yintoni endiyenza wrong egroupini yam kwenzeka u-A no B kodwa hayi mani ayinguwe wenzeni into alapha le kwenzeka njalo nako like oh okay kuba njalo. So kwi-situation enjalo yenza into ethile nento ethile thatha abathile oh okay now kuyevakala. So you get to hear from ezinye leaders to see abanye abantu ba benziwa kanjani, and also lando guys yokurecognize yabona was the recognition events and all of that.
ayikho laa nto egqitha la feeling yokokubana kuthiwe Amila siletile, team leader, you feel so good, you feel very motivated. Even if you haven't ranked up, yiya phayana xa ubona abanye abantwana uzoba nawo laa mono, ukhona laa mono right okupushayo ubusebenze nzima uqonda uba next time bayaxoka xa kubizwa amagama lizobe likhona nelam. It's very important, guys. Kubalulekile ukuzi-attenda. Attendani ezi zinto please. Ibhizinesi yakho ayikwazi uba wedwa. You need yimvuselelo ebantwini abakhonzayo, mandiyibeke kanjalo, yimvuselelo. Fine, uyakholwa, usindisiwe, but you need to fellowship. You need ubuhlangane nabanye abazalwane. Uyayidinga imvuselelo. Kahle kahle ezi events nazo zizimvuselelo malase. Attendani i-events. And I think there is also, I don't know mhlawumbe ungafundiseka kakuhle with e-launches. People think kwi-launch zenziwa ngabantu abathile, kuya abantu abathile kanjalo kanjalo kanjalo. Guys, as long uyi-distributor wala skincare, ungayenza i-launch, invite whoever you want to invite. Wenze i-launch kuziwe kuwe. Ayonto uba ngabantu abathile who are supposed to do as launch ngabantu abathente. No, everyone oyi-distributor yakwala skincare, it doesn't matter even if awukaranki up, you're still just a member. You can do i-launch kuloo ndawo uhlala kuyo if you know uba, oh okay, akaziwa ula skincare, because that is the purpose yezi launches uba ku-introduce ula skincare ezindaweni ezithile. So when if uyabona oh okay ndihlala eNgcobo, azange abantu balapha eNgcobo bamazi kakuhle ula skincare and bakhona bangayiqondiyo lento, you bring people uzisi leaders, uyalaunch. Zibalulekile guys, ndiyanicela please attend these events. And akuzunceda into yokubana uattende wedwa uyishiye iteam yakho. Encourage your team to attend as well, because when uzawuthi ubuya phayana ubuya uvuselelekile kwi-event, uvuseleleke wedwa, iteam yakho yona isathithiza, batyhafile, bathentene. So xa ngabe uattenda event, attend with your team. Tell them ukubaluleka koku-attenda ezi events, and like you can even do a poll, guys, ngicela niye kwi-event sithi ngesizathu sobungayi and all of that, because you really need to. Awukwazi ntona uvuseleleka wedwa ibe iteam ityhafile. That is why ndisithi xa uhamba iya neteam yakho. Xa uthi iya neteam yakho, make sure they attend ezi zinto. Please ke malasa mahle, nasibe khona apha masithenga amatikiti sihambe siye kwintoni, sihambe siye kula event izoba khona yakwa la skincare apha ngo-October. I am telling you, uba uye kula event ubuye usathi ndisatyhafile mna, discouraged, I am still demotivated, no. There are so many things that have happened throughout the year with business yethu, starting from January up until now. Ezinye zisityhafisile, ezinye made us to doubt nalento yale business. Like kuningi that has happened. That is why uyidinga like imvuselelo, which is le event ezobe khona ngo-October. Attend events.